pitih jua bandanyo dalam nan kanduang, yo sakambuik nan kanduang pinang mudonyo. Pinang mudonyo nan kanduang ari masago. Di nan lacak saloko padang nan kanduang, ka malarang ka dibao, ka dibao nan kanduang di ma kini. Ari masago lai datang, oi, bajalan si Irang samalam ko, lai barabek dek indak nampak nagari siko. Salimuik dapek ari siang nan lepak, oi, laniang, oi, oi, mambayang juo, oi, mambayang juo, ka rami. Rumah nan gadang lah di situ juo, Nek Dai. Buatan ati nyo Caniago, oi Caniago, lalai di mari-maro. Lah dicubo, oi, bagai mataguah nan kanduang, oi, ka badan api ini lo marusak, oi, marusak urang kampuang nan Ai dibarikan urang situju nan kanduang ai, urang situju balakasiko, balakasinan manompang sangenek sajo. Ka malabi duo kadi kayu nan kanduang ai, danau bariak lah kasadonyo, oi, kasadonyo nan kanduang lah karam dek inyo. Oi, situju bandanyo dalam, oi, dia cuma lai sarawan tali, sarawan tali, lalai di ma-nyo. Nan lah rusuah ati di dalam mangurpano, indak namuah nan lai dipujuak lai, dipujuak lai, lalai karam badan. Dari rang situju, mangoropan bakawan Pak Wen mantakan pasan ka mangko. Naiak Mama Sikamba. Bapasan kabake Mama Sikamba, mangko dimintak lagu situju, baniaik mambok Mama Sikamba ka situju, ka kampuang mintuo keceknyo. Gitu. Oh, mampalanca kaji situju hari itu. Oh, iyo. Lah lanca dek Mama Sikamba. Sabab ari mau sago ado lah pangajiannyo ko. Tadi among. Pada bana mangaku indak, tigo luak lah tahu Harimau Gunung Sago. Kalau Harimau Gunung Sago laki Rani Amoy. Yo. Minta izin dulu ka Harimau Sago dek Pak Wen, sabab dek inyo uda ambo, oi uda ambo nan kanduang, oi Bang Panoi. Eh, uda nomor bara pulo agaknyo. Karajo Harimau Sago. Vietnam, ayo lolah leh. Tentara Vietnam yang lepas dinas malam ini. Papanjang lagu nan iko, cuman manompang bapantun baandai-andai di siko. Dek nan maraso tolong simakkan, ya. Nan tanamo ayam jago bakukuak di hari siang. Lah bacakak Bang Zul jo Wan Dolo, dek nan parabuikan gulai jariang keceknyo. Sampaikan bana ka gunjenyo. Dari Nyo Harimau Gunuang Sago, naiaklah Sonia Hasanah Bulai. Cuma saketek pasan kabake Sonia. Nan tak ado jan dibaco juo. Apo lai Bang Eko nan tak ado di siko. Sabab baa bitu, rusak ati Bang Orpan dibueknyo, keceknyo. Nan Bang Orpan ko, kabanyo pamboyan juo dek Bang Eko. Samo-samo mancalon ka Pandakian Cupak, eh. Lanjut. Rang parak jua Sonia lah bukan bagarua malam kini. Oi harimau sago, lah baliak di sinan. Mangko talambek, lah nyo datang ka siko. Bara bana harimau sago maindak ka nan kini nan kanduang ai. Lah tigo lua urang atau sadonyo. Kalau harimau sago mak laki lah rami amoi. Urang kampuang, urang Gunuang Sago, harimau, malam kini tolong dangan, tolong dangan, lalai di ma-di ma. Ambek tabati atau barito urang kampuang, kalau tatangan pulo larangan, nan balarangan, lalai gaduah den inyo. Kok rancak bana di pangaran wayang gunuang, tasaijan antuang dek lakunyo, dalam iyo, inyo bapaliang pulo.